Ale, explik ou ka. Ayo, dokter. Mo pa santi mwa bien dan mo lapo. Anfet, depi enn mwa, partou fer mal ar mwa. Non, ou kone, anfet, mo enn dokter an sikolozi, mo pa enn dokter lopital, me piski ou'nn vini mem, me ale koz enn kou, ki ou resanti? Anfet, santi inpe rans isi, me bon, sa pa lakestion, dokter. Mo pe zis anvi dir ou ki, anfet, partou kot mo touse, mo gagn dimal. Ah, vre sa? Wi. Tous ou nene enn kou? Ah, dokter, kifer ou fer sa? Tous ou likou? Ah, mo gagn dimal. Sa mo ti pe dir. Wi. Anfet, dokter, depi mo gagn sa bann douler la, mo nepli ena lavi. Anfet, mari konplike. Mem kouma dir fer enn mwa, mo pa trouv nanye, parski mo seve res dan mo figir mem, res dan mo lizie mem, parski mem mo fer koumsa, li pa bouze, me avek mo ledwa, mo pa kav pous li, parski mo gagn mari dimal, mo pa kav kwi, mo pa kav viv, anfet, li pa fasil ditou. Non, me ou kone, seki ou pe gagne la, enn sinptom kouran, sa boukou dimoun gagn sa. Ou kone kouma apel sa? Lapares. Pardon? Non, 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 bon, pa bizin, non, wi, ki ou pe dir? Kontign plegne, koze. Kontign, kontign, kontign. Bon, get sa, nou fer enn zafer. Ki zafer ankor? Mo pa kontan fer zafer, mwa. Tous ou latet enn kou. Ah! Tous sa sofa la enn kou. Ah, dokter! Wi, sa mo pe dir. Tous ou lebra enn kou. Dokter, ki sa? Ki ou fer dan lavi? Anfet, mwa, mo enn TikTok famous star. Non, non, be donk, mwa, dan ou lavi, ki ou fer? Me, anfet, mo bizin aprann bann koregrafi, pans bann zafer, bann konsep pou 15 segonn, edit bann video, tousala, difisil. Montre mwa kouma ou fer enn kou. Ah! Ah! Wi, wi, wi. Dokter, mo dimal. Pa bizin al pli lwin, ou gagn lakranp ledwa. Ah? Wi, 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 wi. Boukou dimoun vinn get mwa akoz sa, pa kone kifer zot vinn get mwa, lakranp ledwa. Ah, sir. Wi. Ledwa. La. Savedir, exersis ledwa pandan 3 zour, ou bizin bwar delo pandan 5 zour, apre masaz kardiak oka ou, en. Ah, sir, tousala, dokter, mo pa kav fer lexersis, sa kantite la, mo gagn vertiz. Get sa, mwa pa dokter, mwa, ok? Mwa mem kone, ofet, mo pou dir ou. Apre lot kou, si ou ledwa fer mal, pa vinn get mwa, parski mo pa geri dimoun, mwa. Ah, sove par legong, en, save. Apre, ale, madam, rann enn servis, ok? Inn fini, ou kapav ale. Apre, fer enpe zafer dan ou lavi, aret sa lavi TikTok la, fer enpe louvraz kot ou. Mwa, si mo ena linz pou pliye kot mwa, mwa. En. Fer louvraz, domato, dimoun kav pares, ki vini, vini.